Primeiru-Ministru Timor-Leste, Kay Rala Xanana Gusmão, hala'o enkontru virtuál ho Julius Maada Bio, Prezidente Repúblika Sierra Leone. Ho objetivu atu esplora no buka dalan liuhusi diskusaun ida ho enkuadramentu klaru, hodi hasa'e envolvimentu G7+, atu suporta Estadu membru sira iha área harii pás, estabilidade no konsolidasaun demokrasia. Diskusaun prinsipál sira seluk mós kona-ba dezenvolvimentu iha Guiné-Bissau no Sudán Sul, inklui konsidera misaun konjunta ba nasaun rua ne'e. Ami ohin iha Zoom call ho Prezidente Sierra Leone nian, ne'ebé agora kaer chairmanship, nia mak chairman G7+ nian ho ECOWAS. Tanba imi hotu hatene katak G7+ ne'e ho nia lema Goodbye Conflict, Welcome Development, buka ajuda malu atu rezolve konflitus, karik sira iha funu laran, karik sira ladún entende malu, no mós buka atu rezolve problemas polítikus kona-ba falta de demokrasia, falta de respeitu direitus umanus, buat sira-ne'e hotu. G7+ preparadu atu oinsá bele fó apoiu atu ita redús ou rezolve tiha problema iha fatin rua ne'e. Iha fatin seluk mós iha, mas iha G7+ nia laran, fatin rua ne'e maka agora komplikadu liu. Ne'e mós husi ho Prezidente Sierra Leone, ne'e mós hamosu ideia ida katak rai rua Timor-Leste ho Sierra Leone bele troka relasoens diplomátikas, hodi ita dehan karik katak hahú daudaun ona rekoñese rai sira ne'ebé uluk frájil, agora sai ona país demokrátiku. Enkontru virtuál ne'ebé hala'o durante kuaze oras ida ne'e mós hetan partisipasaun husi Bendito dos Santos Freitas, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Dionísio Babo Soares, Embaixadór Estraordináriu no Plenipotensiáriu Reprezentante Permanente iha Nova Iorke, membru Governu Sierra Leone, inklui Sekretáriu Jerál G7+, Doutór Helder da Costa, ho membru sira.